Mitato naigo abali ana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebi omwana wembe bangaye no menya tengabaito oye tunde baba ngaye Monchu muligera ndebono deroiga nigona ndinere nigo ikase county ya Nyamira buna Botambe Jumaine Botambe no tokomera naga nabagaka ensemo ya Mwanya Getinge Museum ayo no tokomera na erche chika twaligeria mange takwana mange mi county ya Nyamira ndege tunukia manga igoro na tokomera naga nabagaka twasanga na kuligeria mange bintu bitoko osomya yu monchu muligeria ebindo tamaiti ebinde abana kwa bigoro kono tomaiti ne binte bina kibire aigara ngo chikomeno mugako yo muyo gochigutumanya mange igoro ya mariogo maite kale na otoro kino banyamasi b'umuntu kwa igo umuntu rwarire oyobere ntu abwate nyagetari rero igo umuntu akorwara mumyoki ali Kenyatta mumyoki asigete busonga ali Nyamira umuntu rwarire kale nyagetari chinchi alenge na kyo mugusia ntota na burore mbo alengo ama burore na alengo chingoromba nkorati alenge omuburore bwe esosera ikibone oburore bwa malaria bwa alengo chingoromba chete abantu sana ande abantu ngagitiria omugusia alenge ko nganya chingoromba chika abantu baito sana korende na kyo mugusia alenge kwirwari ainga teto chikumulikira litanga kyo mabona tiyo mwarigani mugako yo muitene na sense meiga atomanyire tana ya na kyakorokwa semuke ya rule elio tosoimbakane no goyeli tukuria romochumo rero chikumanya mange Daracha mange mwa karibu sana. Ase faida yu murigiro Ndizi TV. Na kiokorokwa oyongore na ndense mugikwaro. Karibu sana kutumia kamera hii. Ya mono mwariganye Bunyagetinge. Chinga kiyo chinenchene ngambi ya mono. Asinya sai soko ngariganye ase enyumba ya museum ya ito ya Bunyagetinge. Marieta nchenko ku Charles Monda gusinyangaresi kambo machoge kiango borabu Pomasansa yele popabaist nona arura asema mbiye nanyodo mugako yomo oyo umanyene masia mfomera na busonga lisenkwana lya Mario agante ngarende nako ganene njoje kubundisa abagusi ekiagara ndoche ngambu yogosomi igoro ya Mario anda ko mwaka wata no yongore oyo munda oyo amuleta onsi njenyarebe nyangalesi umunda munda urukiango munda bumwenge omwengo maseri noyo liaje mutwake Tari mangana bono Charles rekoro ka Charles nyangalesi neno toko sanga ndo mwanchu muligirelia aseri tukelia lero ndocho kwachire n'ibintu ga bitari bike kwachire n'imete mbali ndocho mwanchu muligirelia mete nerere nsa ikobo n'imete ya umwire nsa neno toko chikuligirelia buna kwanya rorege kamera yako mulikire emete nda tatu manyina emete nkiye okonya omuhaka Charles nyangalesi mugusita bwatsi nyagetari nakwara kwa ndo betu isindani nchia lengo lakini abantu ngora abantu bose bane kurwara barenge nani ngogweni kubarenge yawa tocha karanga marwera ali achande tumugusikare sana nando tumanyino buburoire gete bwa achande tumugusi uroire gete bwa achande tumugusi nakina ende bwarenge ko bwendi wakati ya marwera achande tumugusi na ali achaka ngo masawo bona kero umugusi ali kurwara kare kuri rwata bwe chinkoromba cyako baruma chingoromba chiumbu kende chiumbu muntu umukama tundugusyo mubiro mugima umugusi igare kwa endoro sana uri gyo mutato koro kenkenene enkenene yoro sana nere yiga kero akiranye ture igare kwa enda unyeberiri nenyungu bune yiga unyebeka yatokota oreta marangeti kuyebisya igene enkene enkene ye kero kunyeri buyagano esi cheterende one kerenkerne kwanye bekire igo nero ari kogenda batu kwetera ari kumuka ba matundugusyo ke kabere ponero bari kwenda babeka umwana ikamererwa arabu naenda kera ba mu ikamereri mbabwa to mutonde bari ko mutakiyabo umutakiyabo ye moto ino ro bari kwenda basanganania
motoi no royo igo kera basanga ni motoyo kuri kumutakia abo banyo beka umuntu umenya guchaka kubimbo ko mubiruya enkere na kiara ko okora beko ya yabiro bakwenye Kenya bakenya no motoyo babeke nyongo imi kero babekire nyongo ri bono bagutera yatokota kabisa kero yatokotire amenya korete kwende amarangeti bagutuntuba ime bono gwatubuiga wabe kune nyongo gwatubu yonse liberalia ko bono liberalia bagonya gukunura ngora elinde emete yamana kunyiti tora libereralia kero ya nyiti tora libereralia bono umuntu uri gagutuka macha agumwira mande bono umuntu uri manya kugwena ene ryo kugwenya umuntu bimbeto mubere nyore ne nyaini nonyene entori ekero umwana abwato buri bwentori gusenya muriro abakugwena marura ya ngane ukanda tari tumanya entori ningi mato kwana entori monta kumenya entori ningi okwana nyaini monta kumenya ningi entoki basi one kare umuntu ekatu arure se kinkoromba kiri umuntu arumi n'ecyumbu ntobwate bono oburwe bwenyaini enyaini nekero umuntu abwate ndwari yanda endonga endwari yari kuri umuntu iga bona kuri gentoroka kusamanya nganya komwerera okori gento kwaruka kusibo kuri kenge ndayare sana kwanyoro umuntu wono cyake kunswa make senderia bona kero umuntu arwari tobure bwenyaini amanyi ngakuna komwerera kerengaki kiaba nabwate pria sese gesongore nuna bagate lakini bona gente kikienge endwari yanda endonga bona endwari eri endonga igo bakasambire meteye unabona umutakiabo pamo obusarunyu kerago no kunyo busaraboria igo umuntu uri akagwenire endwari yari yanda yasira ine abaye ko Kenya ini iga kinga kicho umuntu mena kurwa koraki ubwena usiro umuntu ubimbeta amaguru umuntu amonene usiro umwana meteye pernero bari gutumeka yakera abwenire dende barwa bate umuntu ono ubwene seke busirende yagera umuntu iga ari kwirwa burura abange yakera kwanyora umuntu abimbeta mubere ekera ori ni ridwarete endwari yanda ngosaraga barenge ngakire no bwembe lakini nenda serero mwana tegena gusara guna mariyo ko mwabona twakire twagundwiye kwa muonyo mariyo garia kwa mana umuntu mana kugenda iko naende mbabwa to mutonde pali ko karibundo tibunderi igoria twakora no twakora pono libunderi ko beka ono yunse de twatigara no ryo pono libunderi ga nkoli beka barenge yani lyaswago ino moto ko libundo abokoro ko ekaro libunde libagaliture igori akagwani umwana ubimbeto mubere enyamuriro uri ubona togoruka bwentori mwana gakabimbiro babona litoke libaliri kabisa abimbete paka amaguru otwaro umunwa mubaliri amano limurabo bono gwocha kana uko bimbi umwana makobimba tagolikende umwana yusira naye beko nyarekana akaro musubati bwatiraniri umutoyo ngote niore karo kinda kiko nyakuru obera kabwaro mwana ko umuswata kwa tuburi lakini bwana kigete bwana yakera bokorwa umutoyo libunde ligango sunyunta barenge bawo muntonyo yakera muntanyure iyo kabona lizo ngo kurukani mu yo kaiga na bali ariko be kuriyo kaiga usibasanga niri rumba wasnyuntoro ko mu wasnyunta kero sunyuntiru igo konyuma okoleka macha makendo tuko bekwa mulero pona kero mutoyo kwa nyusunyuntire kwa bikira macha ali makendo igo ko boko gweni sana so buruiro bwe uwo muswati uri okobereka bwaro obereka bwaro akonyu atara bwato buto sana kera bwato nkonyuare kera bwato buto nkonyuare atara bwata aguchaka konyu wone kera bwate tirande stiri nkonyuare abakonyu bono butaboko nenea utiga ukikonyora umwana igo mutoyo nkonyo aturabaga kabande mbaro baruwarite matege kenega totosana kero guke bataye naende nkonyo aturabaga kabande babimbetensa soboga kabwabo kinsa mu chanson bona ando mugaka gutumye mutoyo asobona kwebatera nakwebatera nando nyonyo abakonya mugaka uri bimbokire kuya kwebatera kinsa emecho umuyikore mose nikikero umuyikoro umuyikanore mawo bona ayo kwenye bugata bona kubatira ali so bimbeterende igakwenda kwa bona kwebekera iga bona kwana kubata bona kubata umuiso muntu yabando chekereka toto obimboka yiwe kinga bona kinza mu kitu cyansa na kina kinga yo bona ikiagerta ndo ko bimburia bona oyo tama itu manyire bona gochi ko bimboka pas bona ende ntobwate umutonde iga tokuruko mochio oyo igure amune yarari
ebiribiri amato yeyarare amo nomocheo omocheo amo namato yeyarare bona amataya iga nabo koenda otu erinde ekero gwatura osuaga amataya neyarare amato erinde ekero gwaswagire egento ogokora igo okogwenia ekansa eye yechimbere kero omong'ina onye kora mochimbere korume ochioni chiorobere bono ekero aigwete mapema apimiru nabakoenda achaka kunywa emete eye obeka na omonyo ochaka gosibia chimbere chiri onya gosibia omosi chimbere chiri akogwena omoto eyarare amatono nomochi amato omocheo no kare omocheo kare kero enda yare gokuruma kare tiogo ndie ngene gitari kwegoi ko bari kwenda bayi omuri bwa omocheo bakwagwata kuno kero gwata kunire nderia kanya kang'ora kwagenda kuri siome ukwagenda kurema mugundo igo bono omocheo ne riogo sana ne yarareye egento kende kogwenia ekero omonto atware rigumba sorobere riangire gotoba kare magukuru agachiro twa mataya yebiribiri otakuna omo orobere ruri kera momire orobere uru kwamana konyora bono orobere ruru wachire rwasokire bono gocha isiko umana bara to gembe gusoma mujio mono nakamuji ari gutieri norogena iga kamuikari oreto mubita betaiga basi bona mairari amanyako igori gumpiriri yaera yobone meteye iga nabeko gwenya amaruira atari make egase ndiye biribiri nindi egase ndiye biribiri ngokonyerenda ekero okunyiria ngokonyere na mati nari kogwenya nande biribiri ekero yatobire iga abandu bari barwateke bundu gusie soko boko gusoita gako munta pimbire nabo tuye yarareye otunne chintatara chioma bono no royo iga chioma bono bono chintatara chikwa maga nabo gochitwa usangania egente ke ani yarareye okenya buya usabune chintatara chioma bono omanya gochiswagerania mu bono chiko na maguta bona maguta ari ore ta maguta yeta otonyere segetamba nebinde gwasunyunta osibirega oita na begwanje musegendo kari ngora kerusi umuikabiyeka koseke bondusi iroge korusi ege ne chintatara chioma bono ne yare nando mobono uyu kero kwanya nyorire engombe yawe yabyarira moye bwangire koru nabo ko yemerio mobono oye ngombe chirita isato erusha moyuri igono mobono gwatumeka emeri oye ngombe erusha moye no musbati uri nena bakonywa amache birasi bibere ari kwaberia nena bakorusha moye uri ngora ibaga kunya gitari chirbu gitumeke mutakorenge tabwadayesa haya tumaye konyora ngombe yao inkwa gurta ngombe kuruchiro pone guikanga yacha guitira macha manyinga ekere guitira macha ari amanyinga nabo kuyana ne miri yo mobono ogenda okore gento ndoberi onye kirita isato onye mambi na magoroba na bigo sipie yutrasi yaye kwama konyora nga ngombe yati guitira macha onye yako bwate mbego ya bwatire mbego libaguchi konia ngombe igo bono omobono go bwata mangana mandi yone prokeji yabagaka kero munta prokiri nabona ndagutumye emeriyeye plus ne emeriye mesi kera ko emeriyo mosi umusi otoguri buta na nabo kwenda otu emeriyo mosi ne kenyambi tetoguri mamugondo ne emeriyo mabono emete tatu na nabo kwenda osibie e prokeji eri mugaka prokiri ubimbansa obekerwa mupiro oria onya komosia omuisu ta utware kanza etari kogwena muso mwako uliosira iko nabo gutumia umuri bmc ne kenyambi ne meri yamobono ana bakonya umuntu wito wenire asenga kienke kwanya umuntu uri osibukire riba kwanya kwanya nyinya gitari iko to nebintu gwate mere biko kolega nebintu nate nebintu biko kolega urango umuntu rambono igamugwen taringa neche no moreta imasia mugaunchi kirituko abonko muhera agaiga ndoro tichokire okonyoraga bute kunyarika ndama ndo tichete ne kindama nyenze more basi okonyora bono muntu pro kibono iga pro kibono erineri sosa amato yeri sosa ibuna gwatu suaga iga beka macha makondo mwanyu birasi bibere lisosa borunge okwendo tulisosa osunyunte pata gwasunyuntire egento gokora ayabono mwe kero kwa moire iga kunyurasi bibere byuko kitaiga chinkeiga otichokire pashu itera maje uchiaria marabu onyobekere umupira buna bono na ayo mo ari amaje mo gutano
gena muete ikitega na gweto agaitera maja buruka ina manyi omwisho nabo mugako imbuyare oyo ngire to no esocha gokora magena gari samaguta rendo mugako yo mwabo mbuyare igori so sango kolirire no nyino burira monderi ko gwenya kero monte ngiti yakoromire gusese yakoromire ogusunyunta mataya osibero buruga osigikeriga iga igoko nyoro muntu ito gwenire etagikangara obusongo buri bwo paka kurume uwaruoro igona hende ngachinga kinchiroro okonyora ekero muntu anyure sumo gusare ekebe sumo konywa turenga umutonde n'uro tokoruko mutagara uyu igoko gweni sumo amane risosa umutagara goko gweni esumo amane ne risosa ogotanga na kunyu mutagara na macha makendo na kiyo gogo sunyunto mutagara sunyunta kero kwanyu sunyuntire bono goko umuntu anywe ekera anyure igago chaga kuruka taigo sa akuruke sumeri janspi umutagara maikwera na seri soseri bono sunyuntanya konyo sumeri yego kuchinguru yaera igona ende meri yeri sosa ekero musubati ari muri to mwana atene inenda yaye atene inenda mbaro bataigo tara kero kende baenda bapiminya gitari umuntu atengo kunya ngoje clinic ngumwana achigonjoka igo chinga kichago tumia risosa amato yeri sosa kera tumira emeri resource ye gakonyerura riko emeri resource una gutakuna gutakuna kwenda koko nyo mwana uri onchokire ngora ogwenje ke myaka ya itire tu 2002 ina eto mwana ono lenge kirigori siyo yo mumuro minto nabo mwana atenine ndatakero ko baru na bongetibya abana babukira igore ni resource liga riko gweni binte binge ngano nyine kintetera kiyaye kintetera kero gwakanyira omungu konya tokotiori kitegekanga isatuiga okenunura amajari ochake ko umuntu gwate cancer ye uterus cancer cervical cancer nabo igo no mugako uri ogwate umuchando bwe cancer iyo utayitira amajari igo no omungu gwakenya buye kaigo tokote kitegeka isatuchuka omungu tawase kujia tuikuya igo kunyumbe ko tokote kitegeka isatu bige tamaja mangi uchakira ko tokota kapsega kitegeka isatu gupima okenunura amajari chike buyo anyakunyi igo omungu goko gweni sana kono na karago ko gon kio moswati uria abakuru emeri etatu kunata kunaiga amira amajaria enderie goncho kabuango mu ryo gon kiraisi igono no mo goye bwange kurwe kero muntu agon kirio mungina nabona nda meri ryo gonye be konye swage meri etano zikomi beka amacha moriro onyu omo goye uri go kurwe tageka toma yakonyora chinga kinjiro muntu abwata ne press nene sana nabakwenda uwo mikinta tareje cyo mungu ochaka gutakuna nyamara gatatu lituko enkoro liyo kumuita mono iye gusiritua karukire entemi pono lere ko kupresa iye kero munda bwa entemi apa yani mono igone rini te ko lega sia mone ne enkoro iga mono ori mando igochunga buya roere rini diko gira ndiriko era ri enkoro pono enkoro iri uchi yaka mono umuntu mane gutako bimbara no mubere kera mangaria ate gutropa enkoro igorenda ayo yemete iso seri kugene madura mangi sana igo muntu aise ko anekera chinda tarike umongo na bago takuna onya gutakuna nyamara gatatu litu gonkwira nibiri no bonye masibu mu biru mu wagori atanga mu abwatoro gunjara garu ari gutumira seketega tena ende nkwira buru bonye masibu ito so mu biru ito togo cha igoro yo mutagara uyiga ekero gutu mutagara mwachiro no muntu amatanga bono muntu uri gabwata mangana amabe akwendera nare getondo igose sanduki wakirenze ogirekire ochaka onege mo kora abigo mo kwenda komo katu mutagara uyama to yemete bere tatu beke pagia koma itenko gwara mugo ikagaria ayone gento ko mwana mataya koko mwana mataya o me onye mige yiga umuntu uri chakire kugwenda igaina mangana maya ogosono busa yani oko mwa bwata ko bokosa kiyokora oko migaiga onya siekega ono mugwatira ni kimyo tiriyo kumurangeria riyako nyako muute na kwa muta ayabona murangeri pono chakire guita pa muimuke mugende sabari igobone ne mete tuakire mwana getinga ko semia ige ene mete yagatumekira kare emete tariye gento ketu akarukire ngakinga ya gitari kare nchiarenge mate na nduka na betri yake rabare kwa ende sabari oyo mona arwarite ya gitari nchiarenge oyo moga chieto rusana agari turu agatuemete ino muchakana ye mongo gosomera ikorume egetabu muchakana yomo ye 29
no bachiete bagatwe meteje bakareta bakamiga bakaoyomo bakanyi bakaenda kurangi injiri ubona abantu mbagotenga kinyemete neme yaya igato gocha nandi stili risoseri ntobwata abantu batayigota buya yani umuntu arwarete umuntu arwarete amagura yaringa ki bona bavuga tengo lyasibete no necho umungina utayigwe kumbo bona yani unya utagera gwecho paka gwasi paka amagura yangi paka kwa ukinyimbo gotare bona ari gento gokora yandi uri kinso sobonere yiga enso sobeye gogucyunye beke asa macha makendo uri kyakando enso sobo amane risosa ribese ayabona ubeka amacho kaya kwabeka ya kero kwabekira amachiga bona ari gento gokora amacha na ruko na kunyo ekirasi kama marakata tolitu pata kwa nyure igoko nyoranga amaguraya kwari ko yani kwa gotara gusoko bwo gugisiko igoko nyamagurare calcium ya kiro calcium mwana ngo kiri ya magutariye ya maruma bono ko nyamachi amagutariye iranire ende gwachaga kuna kobororo nande nga igonko ligiyoro mutonde orega iga tukoroka ogotoko kwembe bako nene na kuoko iga erinde kwaberia kwanyu nande ogotoko kwembe ba nande na ogokoroku nande bono kwamana kuna wesi kiriga kwanya kwemurira amagora ku wesi yakero osanga nitine ndo mutetu waro kenkere na muino ga nande ngocheri mebono bono ga igo muntu ori otari yone nkoro yari kumwaka ya kanyeki ine mete yari gotumikenga kiyo mbari gutumia mariogo anya gitari kare kinya gitari yarenge kirigorisi na kindu no twale ko kirigorisi na kindu na kino kinya gitari kinkoro nandi baga nigire tangi nawe yakari ku tangi enga kiyo gorende kero wocha na batogo gokonya ase nkobera egamwe na gitingera onata ko bumusa ande nkobera gari posungu around about ya gitari na kabeiro igonga chanka ndari kari police sieti maya rise chinyongo kircyane tugukorwa no nkobera no abanyagitari bamayete paka serikali no mayete no nkobera ari nara tubwe gutana go chankwa ni sari ga ta nando chumuligira no ara nazacha igo no umutoyo igo no nyoroche iga oyu mataki umutoyo kurukuna ndo gutukwemba kuriyogo ke umunyabisanda igo ntogwa to gutukwemba boko nene no gutukwemba boko ke bono uyu no rukuru kumunyabisanda ugutukwemba umunyabisanda nabo kurukuwete busi bono umutoyo ekero ko umwana abunekire kera abunekire gobaga turu mutoyo basuaga konya tinda chiara mono ngakiro tinda me gitari rende ena re kora rigiri na ma okora re okora umane guchutu neke moga mogi pata ture ke moga mogi toke maete giago sirilo no kere mana gitu no kere eke bono tueke moga mogi ekiga usuaga kera suagire ke moga mogi eke iga ari gusanga ni mutoyo nguriro muntu gunekire kusuno mwana otengeri bono kwanya ro mwana uri obere bya gusene ndaga ndwari ya umungura kapeso sanga ni getinya kya ngoti umungura kabisa ariko sambaro kirwa barira umana guchaka kukunira yo kuri soro teka ne getinya kiri bono umanya kumungura kapeso mungura kapisa kwanya ore ndiri yikire yakareke yaeri lakini andire ro renda kero kwanya umuntu abunekire ana bako genda paka ari kwa umugondo utu mutenore kwa bwata to ko mosenga sengi no ro mosenga sengi uyuiga igugo jukwanyutwa watu suyunta matama rera gwasangani kwa nguro muntu obere ira gatatekeri baka bere ira karokuguru baga sibiro matene ebite basibegete kuruga gocha basibaiga bamana kwari muto kunya kwisukwera kanunya gotara bone binde baka babisibuire batarago sibira eba ko ngura nemete yetatu bono paka maugari amerani umuntu chaka gotara igenya gitari yarenge barenge kwanda bachiko boere rwenga ki ibwangu ko muntu akabunekire bari gemeteye arwa bakwa kwanya koba gokonyu tara ndatambe nakyo toka banyegoro yemeteye iga magukurunkuru wari arengo uri kumunyenye na mwise ko enare urengo moneno kuri kwambuka no yunda akora kunyangira ponse ko nyoro babundisire bona abamama bakora abamama uyu bona ma ukoro uri kwangina simonyenye uyu bunjari korwochi ari bukiye digobo nere no na amenyete inchari gotoma mariyo lakini amanyerete mono lakini amanyerete mono bona ndeka na ko bumunye gitari bono igo na jete nkaruara 1991 igo na jete kanisa ngabatizunga onjo kabono hakiri mwenye sa bono nkamenya kwenda ngachikobe bali meko pasuka kabisa kasi uchingori nkamenya kuchaka bono kugwenda okayo bali meko pasuka igo stili na vego twaka chinde
igona arara gurete naenda abantu buna naromura kuri ari ngimaiga gamwana kumura kuna ngimaiga ngora gurete igona ara gurete abantu lakini baadaye nani ngaonchoka ngate mwenye saya okora gorampu bege kora bara kuri mbare okora gorampu imbare ngoro kora watero gaonchoka waje mwenye saya igwa ukaikwa na renge sense bono so kora gura abantu agurta paka chinje kibono ngaonchoka naende nkaira ne kanisa sina renge chinje chine chia maana ngora kwali ngoro na renge oni gora utanora ese bono iga bono eviringo batebi lakini ora chinje karate umade na ase bono iga mbuya kombori mwana gitinga mbuya kombori ase ngakieri ena atuwa barari bwoko yani bwege enserende bono yani okubekera paka chindege na bekeire ebintu buna riyo buneri na bwate na ari kwesibera iga amabita kurta chinje njembe gatera kintali njenguruta bona ye no basem bumugusi bona no obasem bumugusi lakini nje omugako yomo na mereto muragurike tukosinyaramba aria kadante bina egento kerie kego choro rigetegete kurwa se family ngo bwente koragora ayeki abo choro to usena iwate wantiga nje yanjorete kwa rote chikendi che na rote tabutuko ngarumu gasobu no bono nkarra yeso lense muna abantu bandire chiombe chigurumaya igo nkarwari na bugo konya na rule mubiye kanisa kursati yabete bwana matukata dan chigwikibere ekagera bono nkarwubure bono pata na rwubure mu bono ngata ko rota butuko nkanya na rwari ariyo na chage tubangu kunya kuchaga kurta jinje je kana rwari na bwena bono ngata gutwemete kindwarte kwa na twemete na reta chobukado isatu na gotenga chisiringi chao isatu na korabo na gote mangana karibu opi piga buna guare ngurbu bono ngata keropo rubwane gapo ekabana main ama ena na arego gote ne ko rimetio murro ngode endo ro syumuri enyangi mwana wakwarte endo ro syumuri muntu uri ogwena onyoraba igorende aita ina arego pageni ina arego ra direct hone wadi ketakara hondo ikora bone keron korra bone keron ko ande kanisa ngukwano bumaine polibota keire imbaro batagwa nchana ne kanisa kanisa njabano murandi esaboni ende kanisa otebe gentu getega kere kwaro uchi naende kwaro ri ando mbago wanje abago kwa komwenya getinge kine kia kana ngo otebe esa mangana are seoni ayem pasta wade murandi kabisa murandi mokorinde mokorinde sa kurandi ne marambe kana mako basi lakini murandi ne kanisa ogochimba kuwanjira takwana na muri wae kabisa kera go some Ezekiel 47 first word na bego tanga asikindo chechu ensemu emetene meraro ne mete ye kere komera amaja kurwese karu iye ko yatwira ne mete yo ne ba matunda akwa makero muti nabo igo ne meteye abantu mbaye bakoria amatunda nabo na matoye mete yo nebe byo kori kuwen mwana bantu igo ndoko yokirisa isiemete igacha andegete kiare mete na ro adamu na baba bekere twari mugondo uri wedeni no ro baba begete bakamanya gucha gukora genduki bakamanya gucha kugwena emete ne bakari mario gotare ngo onyata muna batasareti ango bona bandu mbyabara igo bone kero kwenda mugondo kuwao karadiga nje gwatako ikebone ritoke enkondo yiritoke watrego mwanchu mulikira muntu kana sentunde ya kabire ntukwa na mange enkondo yiritoke nje kugwenia nje gokonya tagando mutuma komoke tosika gutokurikira igoro ya amariogo nabo igenchiro mugusi ari kurwaria amarwiri omwana bwembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebi omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchurya bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eriotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bwenguko ngaye eyo menyete nga lero kunabalema ngaye omwana bwenguko katebya omwana Monchu mulgeria torenda sentunde ya kabere inde no mugaka nyangalezi naende no murandia antebire no murandia lakini uko gwenyale goetereke usi parandia bange bakotena sawa na bwige ni nyasaye nako bwe aina siki kwe mukire tamu ko kyo kubenia abantu goetere metotero pe monta tigato sabe twaro kwegena sama okwegena nko gweni kole kero monta gusaba ande gwasabira kwegendire no bwato mu pastor ne okugusabira kwa gweni no injira bugo jango sabira bata inkwa na Mario gaye inki yagerango kwa Mario unabone ndurume to kwenye gweni ngosabira umuntu yabusaigo kuikomwe elio ukabawole mubabe nkabawole mubabe lege kanisa bono ngajanga korwe balimo ngabasuka ekaro kubawole mukabe balimo bono nyasa akandwanagana no mukole nalenge akandwana na akangwene lakini pata nagwena na binacha kubike bikindege ngaita chimboli ngabeke bisera boni na bwate bisera nga kumena saba mwana konyanya chimboli na mwanza nini gentogete ka mwanza pake bireje bikaera pone kere bireje biara ne kene ke sana ande ngabate ngate sana biru paka chindege katenga kinyasa chindege cyai kurwa maokane ingira nengo kodemiro kama mate emete kwa ngoro kiriya nyagotu nyakwa bana ba pona bongo twemete na ali abana banyasaye bana igo togoche senkondo yiri toke onye omuntu urwate pressure na bogo cyutu enkondo yiri toke onye kenya buya basi okaranga buna chingini ngo bekole getungu enyanya kubekole kwali buna chingini enkondo yiri toke onye karanga okarange uri buna chingini uragere no urukubo no bokimma uragere ayobwene pressure yego cyane to mungu negwe uragere na enkondo kabisa okuri buna chingini ya sibia maguta tolo janga kime ekebono nkenga buna maguta aukego keya maguta ekigyozi yakanyara kiago kenyera oliere bone kine kige gususa maguta ari ase enkoro yagarire kwanyara enkoro ya ritaniri buya umuntu lito wende igonga litoke enkondo ne lyogo liengenjene toko manya kwira na litoke lirio toche litoke bono linyene omote bwe litoke noroche ga bumore yero empande lya empande bono litoke lyakini bono nkonyo atoro mungina naro gwate uterus cancer obweti obuchabu barabari bonga bana mamira uchirinye gitari kero kendo bari runande stiringo etiari na rusigwa eso mwana ali se uterus yirende eprata yaye bono nyerusi ande stiringo etiari bochabu bonga bana litoke libalirete bono gano kwendo tuwe megombe ya matoke tatu gusene ta okenye buya kero gwa kenyire ntoko kora igoko genda ubeke okenya uswagane ekonomi yubate gabu amacha na rokomita ocha kwa muswati uri acha kunywa kirasi ya kama mara gatatu litu igoko agwendi yo muntu rwate uterus cancer yo mungina ibaga ho dikobaro igekera ko barwa igago chonyo amatara amangu sore mara mogongo abandi ba tware ki stroke umutare marite sege ye mogoika sauri mikim ya kuneto igo mugomba buri toke ukugwensa nando mugomba buri toke nando yo mugaku uri bimbete mata kinsa mo je Johnson na ba macha ne onere akunyatumeka kwanyoru bimbokira ngora mugaku uri wende ye ine mete mwana getinga ereyeke gusiemia yo gosomia abantu baito nabo iga abantu baito bako gwena wetera baje nyegitari kiasinye una bono ntobugate omonyenye mete yiriga paka weskimu na tara gucho emeteri amenyenye usamba amakara iga kugweni nyanyini lini arwaro monda atonetienda kabisa ngene kumusu amaje igoko nyoro gusamba makarari onyasi kususamba matonyene omwe anyakuni igo bore bwasiri una bono nimbwata marioga mange sana naende nanyareta naende nkwanda abantu kusonga paka serikali nemanyetenje iwe keroko omuntu erio tari omuntu uria omaete none kigusigite twakina ntware konyora muntu ogototebinga nabwate machini karenjena na paro lakini era bando ngote abale mbogati machini lakini machini agokora gora kero kende yangu sebinto bono nchengo kumina ki na arabere myake menge sana kortuo wan
njena ne kora makini yo ekongusa chibesa kuri kibengi mati kibengi ne chibwa chiba chinyingi twegere twa musalendo kia tokonya twatenenka bwango twati gobokora ega igo wanjira bakora mboro igo naro abantu bani barwa bagutumia bakora wetira batara bagita nabono igeka roko nyango semi ugwi abo uchi bokonya elindo ororekane koro muntu umuya umutenura na ende tukuruka dikorioncho mutoyo kuri korioncho kero gwasanga ni byu mutonde twaro ko musota uyo kuri kumutiokyo no nyamado mutiokyo okwenda usanga ni mutiokyo yo iga mutiokyo inayo twara kinende bwebisire uginse oyo oya ono mutiokyo yo iga otwega songo irweke egasongonyu umutioki neri korioncho bona boko biri urwari muntu gwadasima mungu none nambo iskari ngaki asime ko gwe ubone kero bwaturo umuri korioncho mutoyo nabone gasongo naboko gwe nari muntu gwadasima byagarsa none umunyagitari ontegerra to sekera kendo kanyuta maita mario ga naboko nyoru gwe ni umuntu ukire bwo ya gorosi igo nende umutembe naro umutembe ngwa getega umutembo yiga uise kutwa masaba yaye oruwo manya kuberia igo gokonyo umuntu gwadasima gukora manyi igo mutembo yiga taringana yache chonyo begetega yeni eri abari amana sana nonya kare kero umuntu akarichi mumaga akabire ngaki yando bwato mutembe to kubwato ne kwajete kuyi to kubwato igo gukana ngaya nyone bukuto iko bukuri igo bono go kanjira kare bakabwatra mutembo gemba ari muntera ya muita gose nkoba yatibwa igo bono mangane je kusigara maya na ndigo ne kero to kubato gotegerera mangana mwene getinge na ndire ara no bwate kero ekero ngekeiga ekerobo igo kwekero lakini mubakora ekerobo kenyene enkero kitinge tu etiaba ningesimegete pono mubakora ubiga umubakora ekerobo ya se place ekisongo bakenruka pono mutoyo iga naboko gendo yotu kero kwa yoture umuntu gachita kamera kanyamakuru eanansmaga gari sinkora batenye puti pona ali puti kero ko umuntu amertenye me puti magaria ano nkora batenga na manda mano to yokora na musko batenye binto bya mentally guri umuntu anyore kare binto bya mentally guri ye binto buru bwa mentally nega tutegere ko yeri guri ko umuntu era nyokobo okobo yote gode mungu igo kero umuntu ko nyoba abantu baba butwara manda mano kero umuntu abata manda mano ne kuira ko mayo kane kibesa kuri ya kuri gento igo umucyano nakora utwara byanda bitoko ruke binyegera ebyanda bitu bikoro kwe binyegera bikobukana na amiba igo ko umuntu akona kuira ko mayo kane gitako byora usini kibesa ata ko rusia gwa kanega cyabara kono ko endo biri mu bakora nkunyugure kwanza kero bwate kintatare kiyaye ukonyuswaga elindo bekiri ko tokote amacha reka rwisaransira ryo mugongo osogete yani umunyambiri biri eke busina wakanyirukire kero umunyambiri biri uri osokire ukinse obaga tumiro umutono ora ari gutumeka amunenkereneje nande yakiro kubona nande enkerene eke umuntu abwato umugongo ryo gosoka tokorko muriti umunyambiri biri osogete igo kwando tu amataye yarare nande bono umutondo nando ukiro nando uitokorko amabono pone kero waswagira umutoyo gwiye komonkerene igo gutulito ryomo bono na rieri ota amacharia igo bontu takirio nyukuna magongo rino enyameria sogete gukinze turi gukuna na koboko igo beka amache gaiga aryomo nkene bono na kumubatayiga ngora mpaka magongo rirana gwachaka kutumia mete bono so kumusirenje kurumaya ari se puti yakabera maitra ne puti yega ari kaleta siekiri ikurya ngori yosi bono intu iri awari yogusiba na rieri yagara kwa bekire ryoge igo ko nyomuntu gwenire sirimie ntambe nande kero muto yoborete gutumia baro mukubinyongo uyo tinyetweti tinyoretete bata kwa tumira mukubinyongo uyo noro nkonyumo nande guisaransa yimo nande kwebekera kurwawo kuri munyambiri kwanyoro muntu itokode gende wene yemeteye neye kigusi abakoro bakagwene irimba gakiri cyagitari yekero kwanyoro mangana ya beire kuna bono ntubwate buru cyandika abantu baito sana kero ko nyugo bwa cyandika umuntu ngono konta que toge ndari kwa wime mugondo pono ngotuore lipera na lipera otu no mutetuaro ke kerangwati toche umutetuaro ka liembe emete bone yete yoga no bukado ne lipopa ma aya avocado lipopo kerangwati lipera
Riembe. Riembe. Emeterenga. Mete tano. Wana mete ye tano. Batiri obukata ya tokira. Ye popo yo kandatu. Wana mete ye gabonere iga. Mete tano. Koro mugusi otegerete. Okosomia abantu taikora kwe okumanya. Okoira abana chi school kuna chi college chi university ngoli okumanya. Mete ye iga use konye soma no abana babo bara America. Ejege okubwenya utaratumira iki America. Mete yoko balikwanywa esobore w'esukari. Konye balikwanywa. Oko balikwanywa esobore w'esukari. Obukado, lipera, kirawati, alafu n'omutatu wa Kariembe. Nawe gana amatoyeripo. Amatoyeripo. Mete yekugwenya obulwire bonde buyire omubere kipulesi kyamagandi kwanya omuntu ogwene. Lakini abantu bagwetaga ali ngebasometa omuntu ano litanga nekera gita tatagiti kote nanzali polisi ngaiko nasometa abana bakaramere. Kwata kungu muntu uri unayetega nga bamurinye gitari nga kweta nkora yagarete. Lakini because ari ko nyoma tayi. Koko nyomuntu wende na igekera ko bwati amana mwenye gitinge gosomi. Mwenye gitinge gosomi ekebusi kyabakuru. Na kiyagere tu akiranga abakuru igo bagasomira iguru yemete. Kare bagasambira amato masabo y'ekingende. Masabo y'ekingende engenere yako ko muri gori neye ne yamwama. Kingende ekiara kabere bayusamba banyu musaraboli. Bwita endwali yanda. Enyayini kwa yomuntu ogwene. Lakini baona lero unoode umuntu ngo basarana bo nabwo hata ngo kwando 20 ekikumupima enda enga naiga amacha ako nakungusu. Ibagale ko 20 kwa makonya ngagenda uranywa nago konyire nabangora abande gari busongese nkawamwe y'amaryo sai police ko. Igo kwanya ro umuntu uyu uchagire kugwena muna kurinyamira sino abantu abange bagocha. Mugaga na alguna bono yokurukogeto oyonde gosenga ngu tokwenda riri yango komata bantu baro. Kara abantu baro bagatebirenda batware birengare batware chialisa. Chialisa obusaro nimbwate nkoba pata ndarakwa naboko endo samba omunyinyuri nagote chialisa ogo chita sana. Lakini baadaye nimbwate obusaro nsambete mete menge chaina chinyingi nabonko omuntu richo gwen sinono yo chakire kubimbenda sizo kulinga ndikikaga kiyairana kusuri una komentari wa manyinga kira manyinga ari ngoko obusaro mwasikana bando bari nyegitari baona kwa nyegitari muntu wekerwa manyinga umuisogenda igo manyanga noro imaro tari kokori akaro imaro tari gochunga buya endo yoro imane ne endo biriye kurtu ya sitiye ndagira kiego ba parasite muntu chaga kugenda uchaga gutwara getonda yagera cyarisa cyakora gende cyamwita usobi mbenda ni bwate ryogiri mugaga totino bwata mangana mayasana kwa ndange ngana yamoye umutoyo igato bwate ne litunda nyakoranda litunde liga abantu bari nandi babwate press nabakuliswaga nengere neye uchaga kunyi ukora press bata kwanyure litunde li nabo guswaga igo beka manja makendo yakwe notari beri pada umuntu okunywa maru naborikire obwari kibeza bono kwanya kunywa tero kigenda gokara swaga litunde linyakoranda matone bisicha onya kunywa elinda gara kwanyure gogotiga maru waende mwenya sai otiga maru bole ogotiga maru kunywa na gono ogotiga maru egara gwaswa kwanyure litunde iwo kunywa ya siri ya mwiri kanyoro kunywa maru ya mwiri gosiri gosiri litunde linyakoranda matone bisicha iga aguna kwa tuwa gwasu nyunta kwanywa watigire kunywa maru to mwata bangno atengere tari baba kunya marundo chino bara chikote megenteki oyo urateme nabakonya ngo wetra mwene getinge okonya kire ati kunywa maru asomia abana mweta abantu bakunywa maru abange nabakonya no ikianga bali kubeka barundi nabakonya abigete yanga lakini tanye bungeti bungu byonse igoma to ino muchando bwa maru kero kenda maru kwa nyomo ngina anywete urari renje tabwata borweire konyambu ya lakini kwa nyomo ngina bwata borweire tokoroka civil and economic uri ubona gwata guitomo ngino chaka bugukura chinyigo pie kera abisete uchaka gwitira maji ago itafiri nyona bagaka abambere babisete no buru bwa arwarite bono buru bwa muri go itira abisete bono bwa sade chinyigo eprata ya ikoki bono bakonya gwitira maji ko abone gwitira maji mbiyamo ngori itunda nyakoranda amatone fsicha bigesongo bakuru nga fashion fruit because akisatu mikana pona gakunyu wena alright aserero nganjire nima etna marwere na manga trabuto ukwanira amina asenge nje chinsa nganjire to torre gabo
ane nga kiende ntomirane osemi umugusa to mugusi yamanya yakanya gatali nchialenge ona kerongo josomia ntara kora ni somo to mo sauro kwa nda kaya mse kaya pono mutoyo ekero munta anyure nko mugweni yore yone kero mwana go kwendru ngokonyo sana kero sanga nitie mutoyo iga ngokonyo ure ndurume yakero konyire ndurume umuntu richo bwana yokero kenda biranya ari kano munta boringa ki umuntu yosomiri biyega isobona ateba amarieta Charles Simonda basenyangare Simonda kiango machogero go gokonya to asante sana asenge njiji so mugaga ndomera nsanga mange igoro ya magego yo mugusi andi buno mugusi ya muntu mwachu mulgira no mbiyamo nasogo chora go tengera Ndizi TV yasomera mange to akona mange ntumura nenga kiende to ndo gusanga igoro ya marweira omugusi na bwata mara mange nyagetali chi alenge lakini njenero mugusi alenge kugwenya na kurwari ukenga kiende tera ne chembo kwa tinsi nyancha bye omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menya tengalero kuna bale mangaye